Michele, on sul hea meel juhatada sisse täna esitletav raamat Venetsia, Tallinn, Venis, merevõim ja kultuurikanalid. Ja minu koostajana on võib-olla esmalt hea mainida paar lauset selle kohta, kuidas see raamat üldse sündis või see idee tekkis. Võib-olla paljud või mõned teist on juba teadlikud sellest, et hetkel on nüüdseks juba kuu aega avatud Eesti Meremuuseumi lennusadamas näitus Venetsia merede kuninganna. Ja kui seda näitust tegema hakkasime, kui see idee meieni jõudis, teanäitus siis koosneb mitmetest väärtuslikest esemetest, erinevatest Itaalia muuseumidest. Aga sinna juurde tegime ka, planeerisime või hakkasime planeerima mõtet teha ka üks väike Eesti osa, kuna tegelikult on Venetsial Tallinnal ka väga mitmeid ajaloolisi sidemeid. Ja seal juures tunduski eriti vaeluv teha üks väljaanne võib-olla mitte niivõrd klassikalise näituse kataloogina, vaid tuua esile just siis neid sidemeid, kultuurilisi sidemeid ja kõiksuguseid kaugemaid, lähemaid sidemeid nende kohe linna vahel, kuni tänapäevani välja. Raamatusse on andnud oma panuse mitmed kõnekad autorid. On suur au istuda mitmete nendega täna siin selle esitlusel. Ehk siis raamatusse on kirjutanud nii hea Sirje Helme, Eesti Kunstimuuseumi direktor, härra Daniele Rampazzo, Itaalia suursaadik Eestis, härra Urmas Trese, Eesti Meremuuseumi juht, kunstiajaloolane Juhan Maiste ja näituse Eesti osa kuraator Eero Etner. Nendest viimased paraku täna ei saa siin viibida, aga meil on kõnekas roll selle raamatu kokkupanemisel kindlasti. Ja nendest kultuurisidemetest, mida mainisin, siin võibki võib-olla näidetena tuua esiteks Eero Etneri poolt kirjutatud loo, kus ta siis toob esile juba 20. sajandi alguse mitmeid kõnekaid kunstnikke, kes on siis enda tee erinevatel hetkedel Venetsiasse leidnud, sellest inspireerunud ja selle põhjal siis väga märkimisväärset kunsti loonud. Ja see sama kunst on esil nii selles raamatus või saab seal natukene tutvuda erinevate maalidega, kui siis 1,2 näeb ka meie Eesti osa näitusel. Aga nendest sidemetest Tallinna ja Venetsia vahel ja neid kõrvutusi toob ka hea Juhan Maiste, kes näiteks kõrvutab siin Tallinnas asuvalt Tallinna raekoda ja Venetsia tootside paleed. Siit samast raamatukaanelt siis raamatukaas on inspiratsiooni sellest saanud, et esikaanel lasub see sama võimas tootside palee ja tagakaanelt leiate raekoda. Aitäh, Urmas! Aga näiteks ka kõrvutused Tallinna Nikuliste kiriku Roode altari ja Püha Markuse katedraali Paola Tooro vahel. Et neid väikesed kõrvutusi saab siit ka enda silmaga kaeda. Ja muidugi Venetsia ja Tallinna sidemetest veel rääkides, siis käesolevalt on Eesti Meremuuseumis üks suuruselt päris võimas päris kondel, mis on kunagi 80-ndatel sõitnud, sõidutanud erinevaid kaukultuuriliselt olulisi tegevasi nii Schnelli tiigil kui ka Pirita jõel. Ja tõesti, see oli 80-ndatel siis Venetsia kingitus Tallinnale. Ja ühel heal hetkel jõudis oma teekonnaga Eesti Meremuuseumisse.
ja saab ka öelda, et selle sama näitusel on ta siis ka võimsalt esindatud, teda saab sinna vaatama minna. Ja sellest samast kontist on raamatu lõpus ka Urmas pikemalt kirjutanud, sealhulgas siis ka kontent ajaloost laiemalt ja nende rollist. Ja võib-olla siin juures siis ütlekski kohe ka, et lisaks Kondli loole, millest Urmas Resen kirjutas, on ta kirjutanud ka laiemalt merenduse rollist Venetsia puhul ja selle ülevõimust Vahemerel läbi aegade, läbi ajaloo. Ja kui sellel merenduslikul teemal jätkata, siis ma usun, et siin saab kohe sisse tuua ka heada Miele Rampazzo loo, kes kohe oma loo alguses raamatu sissejuhatusena mainib Dante Alighieri põrgut ja juba seal on leikud käsitlust kuulus vaevatehas kompleks Arsenaale. Sellest räägib nii Daniele, aga räägib pikemalt juba ka Urmas. Nii et siis kokkuvõtvalt ma ütleks, et selles raamatus tõesti on võimalus lugeda nii Veneetsia linna kujunemisel loost, Veneetsia olulisusest merenduse vallas, aga ka siis Eesti ja Veneetsia, Tallinna ja Veneetsia kultuurisidemetest tegelikult läbi aja tuli tänapäevani välja ja kui rääkida tänapäevast, siis sellest ja tegelikult natukene ka varasemast ajast räägib hea Sirje Helme läbi kõige tänapäeval kõige tuntuma rahvusvahelise kunstisündmuse Veneetsia Biennaal ja enda kogemusest siis Biennaalidel ja Veneetsias. Ja siin ma võin veel lõppsõnana enda poolt hetkel ütelda, et kui midagi iseloomustaks seda raamatut ja kõiki neid tekste, mis on erinevatel aegadel loodud, siis mõtleks, et nad on kõik omamoodi poetilises võtmes kirjutatud. Natuke unistajalikult ja selliselt rändama viias, et võib-olla see ongi midagi, mida Veneetsia seda teinud, kui ta sinna ükskord satub. Ja isegi kui ei satu, siis juba neid tekste lugeda, siis on tunne nagu rändaks läbi aja ja läbi nende erinevate Veneetsia vaadete ja kõnekate hoolute. Aga siin juures ma annaksingi sõna edasi härra Daniele Rampazzole, kes saab oma sõnadega rääkida siis Eesti ja Itaalia suhetest ja võib-olla ka sellest, millest raamatus jutt on. So, it's my great honor to give the word to you, Daniele. So you can maybe in your own words describe the connections between Venice and Tallinn and maybe give a little insight into what can be found in the book. Aitäh. Sorry, I go on in English. Thank you very much for introducing the book and what's with the book, because it's a nice story, and when we first thought about that with the director Urmas Resen, it was something that I couldn't resist. You know, I'm coming from Padua, which is just 40 kilometers west of Venice, and for me, having the opportunity to give a look to what's going on, and what went on between Venice and Tallinn, is something which is also emotionally moving for me. And so I started to call the mayor of Venice to see whether there was somebody in Venice who had a memory of what happened between Venice and Tallinn during multiple times in the 70s and the 80s, and it turned out that the two cities are twin cities, and that
there was a piece of paper that that were lost. Nevertheless, the two cities have started to talk to each other again. And I think that's one of the main outcome of this initiative. And this initiative is also giving birth to this book. And for me, as I just mentioned, it was kind of wrapping up what Venice mean for me now that I am here in Estonia serving my country. And it's a mixed feelings, of course. It's something which recalled me when I went to Venice as a tourist, as a young student. When I passed my bar exam, I had to go to Venice, for instance. So each time it was a different look at this city, at this wonderful place. But at the same time, it was the opportunity to see how this marvel has developed during the ages, and how this small place in a difficult surrounding, in a difficult natural surrounding, could build relations with so many places. It's true that between Tallinn and Venice there were very little direct links during the Middle Ages or in the pre-independence era. We can, of course, be pretty sure that well-off Estonians and Baltic Germans went to Venice on the Grand Tour. We could be pretty sure that merchants from Reval went to Venice through Germany, of course, and they were lodged near Rialto at Fonda Poli Tedeschi. But besides that, there was no real interaction between the two cities. But at the same time, Venice attracted, the myth of Venice attracted artists, scholars, and travelers. So, as I could move quite easily by train from Padua to Venice, now we can share both cities' experience. And this exhibition and this book are helping in understanding each other in a better way, to understand how the two cities are developing. And in this year, when Tallinn is Green Capital of Europe, I think it's quite significant that the Deputy Mayor of Venice came for the inauguration of the exhibition. And this is also giving birth to new opportunities. We know that tourism is an important factor for the economy of Tallinn, as it's for Venice. Tourism related to culture, of course. And so when Estonia decided to invest in its participation to Venice Biennale, it's also attracting people from Tallinn to visit the Estonian Pavilion, but not only, of course, the Estonian Pavilion. And on that, I think we can start building new relationships, to imagine new exchanges, both in the cultural but also in the business field, in the economic sphere, in the science, research. Both cities, I think, can offer each other a lot of opportunities. On what I wrote as an introduction to this
this book, which I think is quite interesting. As I mentioned, I refer to my experience, but also to what I think Venice means for the sea. And the sea is meaning for, was meaning and is still meaning for Venice in different aspects. So I hope you had the opportunity to enjoy the book, and I would like to thank you very much for your kind attention. Thank you, Daniela. So many different aspects that are quite important were mentioned just now. And perhaps the Venice Biennale is the next topic we can talk about in more depth. And that is why I would like to give the word to Siria Helena, so she could further explain her experience and how in which ways she has been connected to the Venice Biennale through the years. Aitäh! Ma arvan jah tõesti, et minu suhe selle raamatuga on alanud Venetsia Biennaalist, aga ma ütlen, et ta ei ole, ta ei piirdu enam ammu Venetsia Biennaaliga. Ma arvan, et kolm nädalat tagasi ma olin Venetsias jälle linn, millesse ma olen pööraselt kiindunud, olnud väga palju seal ja me rääkisime väga olulise muuseumiga Pesaroga näitusest, mis Eesti kunsti näitusest, mis võiks minna sinna ja lähebki 2025 Konrad-Mägi personaalnäitus ja tõenäoliselt me võtame ka vastu nende kogudest ühe näituse, aga no, see on kõik veel läbirääkimised on ees. Nii et see Venetsia nagu läheb edasi. Ja mina tõesti olin esimene Venetsia Biennaalil. Venetsia Biennaal on rahvuspaviljonide põhjal Biennaal. Kuigi seda on kritiseeritud, ma ei tea, pärast teist maailmasõda absoluutselt alati. Kritikud ükskõik, kuidas nad jutuks võtavad, ikka kuidagi tõrjuvad seda rahvuspaviljonidest arusaamist. Ja Venetsia Biennaal ei ole seda muutnud, aga ta on juurde toonud selliseid erinevaid huvigruppe, erinevaid poliitilisi vaateid, noh, mitte väga, aga ikkagi. Ja siis noh, erinevad seksuaalsed suundumisi ja naha värvi ja edasi, edasi ja edasi. Aga see põhiline rahvuspaviljonide printsiip on jäänud. Ja meie, noh, ma mäletan veel, mitte on kunsti ja üliõpilasena ka hiljem võitselt rääkides, et noh, mida me teame maailmas, kui me üldse midagi teadsime, siis New Yorki ja Venetsia Biennaali tol ajal. Ja kuna ma mäletan, et jah, üks meie, noh, üks Eesti kunstnik sattus rääkima kui Moskvas kokku Hilde Bonito Liivaga mingisuguses, no nagu see Moskvas olid sellised õhtused istumised köögilaudade ääres, kes tegelikult oli üks väga oluline figuur just nüüd sellel Venetsia Biennaale jaoks. Niimoodi esiti, enne me ei saanud midagi teha, kui Eesti sai vabaks ja kohe hakkasid ka kunstnikud mõtlema sellest, et nüüd tuleb minna Biennaalile. Ja see esimene minek oli aastal 1997, aga see oli spontaanne selles mõttes, et Eestil ei olnud paviljoni, Eestil ei olnud kuraatorit, aga soo oli äge. Ja tollane kultuuriatashe Brüsselis Tamara Luuk ka samamoodi läks siis Venetsia linnapea juurde ja ütles, et tahame tulla. Ja kuna me olime just vabaks saanud ja Euroopas oli nagu heaks tooniks kujunenud selliseid äsja tekkinud väikesed riike toetada, siis ühesõnaga mängi Eestile luba, te võite olla mitte ametlikult, et meil ei ole mingit võimalust teile paviljone anda, aga ruumi ka, sest et ei ole põhiprogrammis, aga edasi läkski niimoodi, et kolm kunstniku, Sindane Annus, Raul Kurvits ja siis äkene, noh, kes on ka, et tuleb meelde, nad tegid siis oma etendusi tänavatel.
kõige toredam oli Raul Kuurits etendus selles mõttes, et ta värvis veega Veneetsia pareede seinu, just kui seda vett seal nagu vähemareks. Ja Jaan Toomik loomulikult, jah. Ja Jaan Toomikul oli kõige parem positsioon, ta oli seal suure kanali ääres oma kirstude projektil, nagu ühesõnaga sai läbi nagu selle kirstu kaane ja põranda vaadata elu hoopis teise pilguga. Ja aga see tähendas seda, et järgmine kord seda hakati kohe ettevalmistama, Kultuuriministeerium tegi konkursi, et oleks selline management tiim, kes seda teeks, ja ma töötasin tolle ajal kaasas kunsti Eesti keskuses. Meie taotlesime seda kohta endale, kuna ma arvan, et meil oli sellel hetkel kõige parem selline professionaalne ka korraldajate seltskond. Ja selle me võitsime ja sellest ajast saadik siis aastas 1998, siis tõenäoliselt on kaasas kunsti Eesti keskus seda korraldanud ja korraldab siiamaani edasi. Ja kahtlemata ka nüüd palju professionaalsemalt, kui meie alustasime, aga seda avastamise rõõmu ikkagi meid keegi ära ei võtta. Mina tegin, oli 4 korda järgi mööda, kui oli aastani 2005, ja just komissar, ja komissar tollel hetkel Eesti käikudel tähendas osaliselt kureerimist. Meil ei olnud mingit tõelist süsteemi tegelikult sellel hetkel. Me ei kujutanud üldse ette, mida see tähendab, kui palju see maksab ja nii edasi. Sõnaga, ette rutates ma ütleksin, et need 4 korda ehk 8 aastat, on ju 4 korda 2, oli minul isiklikult esimeseks väga, ma ütleks karmiks tutvuseks, läänes ammu välja kujundatud kunstieluga, selle reeglitega, ma saan paljustki aru peel, nagu võin praegu öelda, et saan, jah. Aga see oli selline õppetund, mille kohta öeldakse, et visatakse vette, katsu välja ujuda, kui ei uju enda süü. Nii et kui ma olen tahansjärgi mõelnud, et kuidas me selle kõige hakkama saime, sest me tegelikult ei olnud e-reegleid ega selliseid nii-öelda komberuume, nagu öeldakse, kuidas Veneetsia Biennaalil käituda, kelle juurde minna, kuidas saad oma dokumendid, kuidas saad oma pressifotod üle anda, kellega rääkida, kus sa abi saab, mitte midagi ei teanud. Aga aitas meil jällegiski see, et meie esimene näitus toimus tegelikult professionaalses muuseumis Palazzo Guarinis, mis tähendas seda ikkagi, et mingisugune professionaalne toetus oli, kuigi muuseum taandas ennast sellest, sest tõvale oli antud poliitiline käsk, mis on üks väike riik ja nemad tulevad siia. See oli ilmselt ka Veneetsia linnapea poolt tulnud. Aga nad andsid meile ruumid ja me tegime selle oma täiesti hullumeelse projekti. Jälle kolm meest, keskealised valged mehed, nagu me ise naersime. Ando Keskküla, Peeter Pere siis ja kõnetegi väga erinevaid asju. Ja Ando Keskkar oli esimene, ma arvan, see Biennaalil interaktiivne projekt, mis nõudis muidu põrandat, mis on kaetud veega. Ja seal taga oli siis suur ekraan, kus 2 vanameest, nad olid rohkem kui keskealised, ma arvan, ja siis reageerisid inimeste häälitsustele ja heidele. Ja selle siis Jüri Olaver ehitas selle sama kui Rini ette Veneetsia nende pisikeste sillakeste nagu eeskujul väikese, ja selle sillali tohtis siit käia, puus silla, mis tegelikult kui sinim keha, kes oli kumardunud või õiti paindunud üle selle kanalikese. Just, aga ta oli üsna seksualiseeritud see inimkeha. Ja kõige tagasvõidlikum oli Peeter Pere, kes oli siis sellise, ütleme, 50. stiilis tulistanud vineeri ja siis seda faktuuri uurinud. Ja nii et selles mõttes see algus oli võibolla natukene kerge. Siis meile kohe tulid juurde kõik võimalikud teenuse pakkujad, kes aitaks meid, aga ma avastasin, et see, ütleme, muidugi oleks nende olnud kergem, aga see honorar, mida nad ütlesid, et nad on 50% tavalisest, oli nii suur, et see oli kõik umbes meie kogu ürituse
mida meil riik andis. Nii et me alustasime mitte ainult jännutuses, aga ka suhteliselt vaeselt. Aga see on kõik korvas selline meeletu huvi, meeletu entusiasm. Ja me ei olnud kadedad mitte kellegi peale, kellel oli palju kergem, palju toredam. Aga just see entusiasm, see kunstnike poolne entusiasm, meie enda selline õppimine vigadest, mis käis päris kiiresti. Kõige keerulisem oli võibolla pangasüsteemidega hakkama saama, neil oli liiri, meil oli kroonid. Ja ühesõnaga meil ei olnud siis veel eurot ja kogu see pangandus oli minu jaoks täielik müstika. Ma arvan, et me saime päris korralikult lakki kõigi nende vahetustega. Aga me anname selle Venetsiale andeks. Et Venetsia on ikka väärikas ju majandus- ja turunduslinn, küll nad teavad, mis nad teevad. Nii et selle ma andsin andeks. Ja noh, kõik läks nagu meie enda meelest, me saime hakkama, aga tõesti selle järgmine biennaal oli see sama Guerini meile soovitas. See oli kahes palatsos, see oli keerulisem selles mõttes, et seal ei ole professionaalseid valvureid ja kuna tegemist oli väga suure videotööga, Eneli Semperi videotööga, siis sellega tekkis probleem ja meie kataloge ka keegi ei müünud. Ja sellest me õppisime ka jällegist tingimata, et peab olema oma ruum, mida me hakkasime kohe otsima. Ja leidsime selle palats oma Liberost suure kanali järjest, kus siis järgmised vähemalt kaks biennaali olid. Ja sellel biennaalitel õppisin seda, et kui on väga efektne projekt, nagu Eneli Semperil oli, siis tema igatahes leidis sellel biennaalilt endale galerii, miinigalerii, kes hakkas teda aitama. Ma ei tea, kui see koostunud Eestis igatahes oli esimene nii-öelda ka kunstnikule edulugu selles mõttes. Kolmas biennaal oli siis selles Palazzon Malipierost. See oli väga hea koha peal, ta oli suure tähtsa muuseumi Palazzo Grassi vastas ja seal oli ümberlingi umbes 4 või 5 väikest paviljoni, ka Austria, Iiri, kui ma ei eksi, Sloveenia, sellised olulised paviljonid. Meil oli väikene pisikene mõnetoaline korter, oli tehtud siis meie näituse kohaks ja seal oli esimene näitus, oli, mis me seal tegime, oli just see John Smithi projekt, kus oli siis 2 meest, Marko Määdam, Kaido Ole, kes olid siis, võtsid selliseid rolle. Ja aga see oli väga omamoodi tore projekt, sest sinna kuulus suur pineelist tehtud rakett. Ja see rakett, mida nad siis poisid ühes väikelinnas ehitasid, selle meie raketti ehitasime siis seal Palazzo Malipiero väikeses õues üles. Ja seal raketis käis väikene raudtee näituse ruumi. Ühesõnaga see oli erakordselt vaimukas, aga tehniliselt keeruline. Ja jälle õppisime midagi. Esiteks sul on sul valvur, sul on koht, kus kataloge välja anda, sul on statistika, aga sul on väga kuumad ilmad ja tehnoloogia võib üles ütelda. Selle sama asjaga ma kohtsin Sao Paulo biennaalil, kus Eesti oli teist korda meie IT-tehnoloogia lihtsalt kuumaga ütles üles. Ja me pidime vahiline täiesti lahti lahutama, et kuidagi õhku anda meie suurtele võimsatele arvutitele, mis lootsid kogu aeg kuuma õhku juurde sellele, mis väljas oli. No nii või teisiti. Seda rongikest, mis oli imeline rongike, mis on praegu parandatud ja seisab. Aitäh, et parandasite. Teil tuleb seda võib-olla veel parandada. Igatahes meil käis see tehnik, kes see tegi peal 3 korda, kui ta oli Venetsias, käib 3 korda, siis ma ütlesin, et oles kindel, et see rong on ikka katki, et ma saan aru, Venetsias on tore käia. Aga juuda oli katki ja ta lõpuks läkski katki ja seisis seal keset raudteed. Nii või esiti, see oli minu kõige naljakam ja kõige omamoodi, kõige kergemini tehtud biennaal, sellepärast, et seal sai nii palju nalja. Ja neljas, mida ma tegin, oli siis tõsiste teemad, Mark Raipere fotoseerijad ja kogu tema lugu, tema seksuaalsed sättumused, mis on tekitanud sellised depressiivsed hetki. Nii et ja siis oli 2005 ja kuna ma 2000, jah, järgmist biennaali ma, 2005, jah,
2005. Siis ma järgmist Bernali enam ei teinud, kuna ma juba teadsin, et ma lähen muuseumisse ja ma ei saanud muuseumis loomulikult seda suurt lõgu endale teha. Aga ma lakusin ka kaasas kunst Eesti keskuses ja andsin Bernali enda meelest väga headesse kätesse, mida siis praegu kunstikeskus eesotsas Maria Arusoogaga teeb. Aga kokkuvõttes, et mitte selle Bernali jutuga väga töötada, ma ütleks seda viisi, et selle kõrval on väga oluline Eestis teine edulugu just selle esimese Ennelis Semperi kõrval, et kaks meie kunstnike on valitud, kunstniku ja toomik Ennelis Semper on valitud suurele, ütleme selle Itaalia paviljoni näitusele, mis on kuraatori näitus. See on selles mõttes kuraatori näitus, et ta on kogu Biennaali kuraator valitakse ja Biennaali kuraator teeb siis ühe oma isikliku näituse Itaalia paviljonis, selgitades, mida ta selle Biennaali nime või sellise teemal mõtles tegelikult. Ja tõepoolest üks oli siis Ennelis Semper, kes kutsuti esinema ja teine oli Jaan Toomik, nii et nad lausa järgi mööda. Ja see ei ole nalja asi, kui siin sellisele Biennaalile kutsutakse. Nii et ma pean ütlema, et kogu see rida on läinud professionaalsemaks, kogu aeg juba paremaks ja paremaks. Ja järgmise Bernali kunstnik on juba välja valitud, nii et vahepeal on küll teema, kus seda Bernali pidada, et samas Marie Peros sai kunstikeskus teisel pool palatsot suurema korteri, aga tõepoolest ühel hetkel see korteri formaat hakkas eriti tänaval, kui kunstnikud armastavad palju õhku, suuri konstruktsioone. See hakkas piirama ja siis see vahetati siis Giudecale ühe väga suure tööstusoone vastu ja ma ei oska öelda, kus see järgmine on. Sest nad peavad, kahkestati leping, kuna eelmise Bernali oli tegelikult andis Holland oma paviljoni. Et Eesti on ka ükskord olnud Jardiinis, mis on ka väga oluline. Nii et meile eduloo nupukesi annab seda korjata. Aga kuna see oli ühekordne leping, siis Giudecca leping katkes ja nüüd otsitakse uut ruumi, et küllab nad leiavad neid võimalusi Veneetsias on ju lõpmata palju. Aga minu enda suhe Veneetsiaga hakkas just peale pärast seda, kui ma ei pidanud enam komissar olema, mis piirdus sellega, et sa istud seal ikkagi vähemalt nädalaga, mitte kaks, ühe koha peal tegeleb ühte samad asjadega ja Veneetsias kui linnast ei ole eriti õhtu eel küll, jah, võis seal ringi urkuda, aga kõik need lõpmatud imelised muuseumid ja paleed ja kõik need, nendega ma tutvusin siis pärast, kui ma kohutuva rõõmuga võtsin oma dokumentid, et ma olen siia akrediteeritud ja kadusin sellest paviljonist Eesti omast. Ja tõepoolest käisin Veneetsias kõik need ajad ringi. Nüüd ma olen seal nii palju käinud, et ma olen päris rõhul sellega, et ma olen nii palju teandast, aga ma lugesin selle kataloogi läbis, ma selleks, et eriti palju ka ei tea muidugi, aga sellepärast oli see kataloog mulle väga õpetlik lugamine, et Veneetsia on linn, mida sa mitte kunagi päriselt ei õppi tunni. Ja need meeleolud Veneetsias on erinevad, see sõltub inimeses, see sõltub kellaajas, see sõltub päikesest, see sõltub, mis värvi on laguun parajasti, sellepärast, et see sõltub, millist on pilved taevas ja nii edasi, nii edasi. See on salapärane linn lõpuni välja ja need, kes seal ei ole sündinud ja elanud, tõenäoliselt seda saladust kunagi ei vähemalt. Kõik. Et neid värvikaid lugusid võiks tegelikult kuulema jäädagi. Ma ütlen siin, et kui Sirje enda loo raamatusse kirjutas ja oli valmis teinud, siis ta ütles mulle ka ja ütles tänagi, et ta üritas tõeliselt ette antud mahus tähemärkidest ja kõigest kinni pidada, aga mulle praegu näib küll, et kõige selle põhjal, mida me siin kuulsime, ja mis võib-olla Sirje hinges Veneetsiat puudutavad peitub, võiks täiesti uus publikatsioon kuskilt alguse saada.
ja tundub igal juhul tõeliselt inspireeriv ja siin ongi, et just, et kui oli juttu nendest biennaalidest ja võib-olla ka selles raamatus natukene selliste laiemat ja mõnes mõttes võib-olla ka tehnilist ülevaadet biennaalide ajal kohta, siis Sirje tekst ikkagi lõpeb just selle isikliku kokkupuutega ja need tõeliselt luuleliste ridadega selle kohta, mida Veneetsiast siis enda erinevatel elumomentidel ja erinevaid emotsioone läbides võib leida, et Veneetsias on alati midagi iga ühe jaoks ükskõik, mis tundega sa seal võib-olla parasel viibid, et väga kiht ja väga inspireeriv tõesti, nii et mõtleme edasi selle teemal. Just ilalt palud, teeme uue näituse ja võib-olla siis näitusest rääkides, olles rääkinud ja mainides seda võimsat raketti, mis ka praegu meil lennusadamas püsti on. Siin ma annaksingi sõna järgi edasi muuseumi juhile Urmasele, kes samal ajal saab rääkida kõigest sellest, millest ta raamatusse kirjutas, kui veel midagi meeles mõlgub. Tere! Eks ta natuke ole juba hakkab tuhmuma ka, sest ütleks nüüd seda, et minul selline väga suur ja isiklik kogemus, et ma saaks, on küll paar-kolm korda käinud, aga mul ei ole seda sellist, et Veneetsia oleks mind ennast alla meelanud, kütkesse võtnud ja seda huvitavam oli tegelikult, kui selline mõte tuli, kirjutada natuke distantsilt ja natukene eemalt vaata seisukohast, aga tegelikult sa oledki eemalt vaata, kui sa lähed ajalusündmustesse 1000 aastat tagasi, mis sa muud oled, kui vaatad kuskil kaugelt, üritad natuke aru saada ja siis selle kirja panna. Mõnda kohta isegi kiretult, et ma mõnda hetke praegu just mõtlesin, et mõnda asja ma kirjutasin umbes niimoodi nagu austatud filosofi Immanuel Kant Königsbergis, kes tegelikult kirjutas väga palju õpetike lugusid erinevatest maailma huvitavatest geograafilistest punktidest ja kohtadest, aga ise mitte eriti rännanuna. Mina nüüd kahjuks tööda ei saa, rännanud olen, Veneetsias ka käin, aga ikkagi ma tundsin, et see on niisugune distantsil olemine, mis natukene võib-olla hõlbustas, aga teiselt olgem nüüd ausad, ega ma ei ole ju Veneetsia ja Vahemere merenduses, noh, ütleme nii oli, aastaid selles veetnud. Ma ikkagi pidin natukene süübima ja eks ta oli raske ja minu puhul on ikka nii, et ta ei saa vedama. No siis lõpuks tuli neid tähemärke natuke rohkem juurde, kui algus oli räägitud ja siis nii ongi. Aga üks asi, mis kunagi ajalugu. Tegelikult läheneb praegu üks päev, 9. mai. Ma vaatan ära teid, et 9. maiga ju ega üks ju tea, mis siin teatud piirkonnas on kunagi sündinud ja väga mitmed Euroopa riigid seda tähistavad, aga tegelikult 9. mai on Veneetsia kontekstis ka üks väga oluline päev. Ja see ei ole sugugi seotud teise maailmasõjaga, nii mida iganes. Need sündmused juhtusid aastal 1000, täpselt 1000. Ja kus hakati tähistama sellist pidu, mida igas tähistab, Festa della Senza, mis hakkas pihta Tootsi piduliku paradeerimisega Liido saarelt Tootside palee juurde, kus tuli hiljem selline laev nagu Bukentaurus, mis oli nüüd suur siis seremoniaalne laev. Aga kõik see sai alguse sellest, et üks väiksem Veneetsia vabariigi laevastik, nagu ikka, mis juhtub Veneetsia vabariigi laevastik, oli seal 6, 7 või 8 galeeri, vallutas ära ühe suure jupi territooriumist Aadria mere kandel, ehk tänapäeva Horvaatias. Ja sealt hakkas pihta siis
päris intensiivne laienemine Veneetsia hakkas kujunema vaikselt-vaikselt suuri jõuks Vahemerel, mis sest, et tuli alla neelata Horvaatia. Ja sellest, et panna natukene sidemeid täiustati, seal siis toimusid ka abielud valitsete vahel, nii nagu seda vaks oli. Aga Veneetsia ja mind on eelkõige paelus kogu selle loo juures Veneetsia puhul menetuslik küll, mis siis veel? Ei ole mina õige inimene siin rääkima paleedest, ei ole õige inimene rääkima väga paljudest kunsti näitustest, aga merenduse teemasse ma süübisin ja sai endalegi ootamatult selgeks, et seal oli midagi sellist, mida ma varem ei teadnud, mis ka loogiline, milleks sa muidu tegeled nüüks asjad. Et mis mind hämmastas oli see, et kuivõrd ökonoomsed, kuivõrd ratsionaalsed olid veneestlased oma laevaehituses. Väga, väga ratsionaalsed. Ja kui samal ajal enam vähem nagu austatud autotööstur Ford oleks endalt õppinud, kuidas see liini peal on võimalik laevu ehitada, nii nagu liinimeetodil ehitas laevu, ehitasid nemad ja nagu tema tegi Ford tegi autosid. Täpselt sama juhtus ka seal. Samamoodi üllatas ka mind natuke see, et kuivõrd ratsionaalselt vaadati ringi, kus on kuskil kedagi võimalik helgemat aju endale tõmmata ja nii tõmmati ka neid Veneetsiasse, eelkõige just sellesse samasse arsenaalesse. Oli see siis Galileo Galilei, Leonardo da Vinci, mõlemad. Igal ühel oli oma mingil hetkel oma roll, millest Veneetsia lõikas kasu. Samas ei maksa arvata, et Veneetsia oleks läbi aegade olnud selline samekinnastega ringi käiv, toretsev, ilunautlev ja ei, Veneetsia oli, võis olla väga julm, ääretult julm, ääretult variserlik, kui oli tarvis ja tema jõudude, eelkõige merejõudude taastumine, uus tootmine oli muljalt avadav. Samas, jällegi nüüd, et olles ise Vahemerel olnud korduvalt siiski, ma tean, et Vahemeri on suvel väga kuum ka merel. Ja kui ma siis hakkasin ette kujutama seda, et need galeerid, ehk siis Galeazza, vanasti oli see nave Sotile, et need olid, seal oli kusagil, tavast oli kuskil 45-50 meetrit pikad, 5-6 meetrit laiad, süvis kuskil meeter, meeter poolteist, sõudjaid 100-150 selle vahe peal. Ja sõudjad pidid siis proovige ise tavalise sõudepaadiga sõuda niimoodi, et sa sõuad sellise tempoga, et 27 lööki minutis, 27 ajutõmmet minutis ja sellega suures saavutati siis kiirus kuskil 7 sõlme, mis on tegelikult päris hea kiirus. Aga seal tuli juurde üks aga, selle kiirus juures, et seda kiirust hoida oli neil vaja kohutavates kogustes vett, mage vett, sest inimkeha kulutab selle tõenäoliselt aura ja see. Ja seetõttu ei sõidetud eriti kaugele, sõideti suhteliselt hea ilmaga, tormineid laevad väga palju ei, kui satuti, siis satuti, aga lihtsalt see oli igasugused eri tingimused, mille ja ei saanud ka need laevad väga palju mingit varustust peale võtta, nii et põhimõtteliselt suured sõdimised, suured sõjakäigud, laevastiku manöövrid põimusid ikka Vahemere suve ajal. Ei olnud siin midagi, et kusagil halva ilmaga keegi oleks läinud merega, et see ikka suvisel ajal. Ja mis mind tegelikult ka seal kogu selle Veneetsia, mingitel hetkedel ju Veneetsia laevastik hakkas tundma, et on tegelikult tekkinud ikkagi üks teine suuri jõud veel juurde, kes siis oli siis Osmanite impeeriumi näol
Nii et, et sellest kujunesid siis mitmed sõjad. Et, ja võibolla me kõik teame Lepanto merelahingut 1577, aga see andis suure võidu Euroopa koalitsioonile, aga sõjad jätkusid ikkagi edasi, nii et kuni ühel hetkel siis suur riigid, suur võimud neilasid Veneetsia alla. Nii nagu Veneetsia neilas vahepeal teisi piirkondi alla, nii kaubanduse mõttes kui ka sõjalisest. Ja selles mõttes on ääretult mingi mõttes see lõplik, mida toimetas siis Napoleon. Ja peale selle, kui Napoleon oli hävitanud arsenaale, siis täielikult maatasa pärast hiljem ehitati ta üles. Aga selleks, et näidata veel kord veneestlastele, et kelle käes on nüüd võim, siis see sama sümboolne seremoniaalne laev Pukintoro, mis oli juba siis järjekorras 405, siis 1798. aastal sügisel Lido saare juures pandi see Pukintoro põlema, millega hävitati siis sümboolselt Veneetsia iseseisvus ja hiljem oligi seda juba raske selles mõttes taastada, aga Veneetsia on tõepoolest palju arsenaales, laevaehituses, sellest on kirjutatud sadu raamatuid ja uuritud ja kindlasti on seal juba kõik juba enam vähem ka kajastatud. Nii et minu osa siin oli suhteliselt väike, sattusin lühikseks ajaks Vahemere, võibolla tervelt Vahemere lummusesse ja natuke ka Veneetsias poole ka, sest ega muud moodi ei saagi. Nii et pärast võib kondist ka rääkida, kui ma praegu rohkem räägin. Aitäh! Tõesti Urmas Treseni teksti lugedes, ma arvan, saab sellise hea sissejuhatuse või põguse ülevaate siis sellesse merendusse ja just Veneetsia merenduse ajaloo poolde. Et see on üsna kohati faktilihe tekst, aga samal ajal annab just üsna kompaktselt kogu selle loo alates seal ristisõdadest ja sellest ajast edasi. Et jah, väike ajalooline rännak Urmase sõnades ja võib-olla sinna kõrvutada saab ka teisi sündmusi maailmas samal ajal, et väike ajaloo tund. Aga Kondli lugu muidugi ise on ka väga, väga kiht lugemine ja igati värvikas. Võib-olla ennem, kui me Kondli juurde asume, ma mõtlesin, et me oleme siin igaüks ühel või teisel viisil Veneetsiast võrutud ja Veneetsiaga kindlasti seotud ka kõik meie head autorid, et mõtlesin nõnda, et kui me teame, tava inimene teab võib-olla Veneetsia kohta selliseid põhilisi märksõnu, olgu see Kondel, olgu see Marco Polo, Tootsi de Palee, Püha Markuse katedraal või Markuse välja, isegi kui me sinna ei ole sattunud, siis neid kohti ja neid elemente Veneetsiast teame me paljud. Aga kindlasti on just selliseid põnevaid nurgataguseid olemas ka sellel linnal või midagi sellist, mis võib-olla on ühte ja teist seal käies kõnetanud. Et lihtsalt mingisugused väikesed momentid Veneetsiast, mis võib-olla ei ole kõige tavapärasemad, kõige lihtsamad turistil külastajal leida, aga mida teie olete leidnud selliseid I just said, translated, that people mostly know the main characteristics or the main places that refer to Venice, like the Doge's Palace or St. Mark's Cathedral and many other places like that, but there are definitely some hidden corners or some
some hidden spots that are especially remarkable for you, for example, for Syria, for Urmas, so maybe you can each bring something out about Venice that is maybe not so easy to find, or not like the most well-known tourist attraction, but still is something to explore. So, yeah. However you like, Silvia, Daniela, who would like to? Mina teen, kuna mul ei ole väga palju, aga ma teen hoopis teistpidi. Ma tahaks öelda seda, mida ma tahaks järgmisel korral Veneetsiasse. See on mul jäi kummitama tegelikult üks mitmest allikast tuli välja see, et ennem oli, enne vanasti ammusel ajal, enne kusagil 20. sajandi algust oli Tootside palee Kellatornis, oli mitu kella. Iga üks heilis siis erineva tooniga ja vastavalt sellele, millal kella löödi, oli teada, et kas nüüd on surmanuhtlus viiakse täide või lähevad inimesed tööle. Vastavalt sellele, mis erialale. Ja mingitel hetkedel kõik need algupärased kellad kadusid mingite avariide tõttu, aga jäi alles üks. Ja selle kella nimi on Marangona. Ja see kell heliseb alati siis, kas päikese tõusul või päikese loojangul ja omal ajal tähendas ta seda, et arsenaale puidutöölised läksid tööle. Ja seda on öeldud, et kui te Veneetses olete, mina ei ole seda kuulnud, aga kui keegi läheb, siis kuulake seda kella häält Marangona, mis tuleb kas päikese tõusul või keskpäeval, kus on väga palju saginad, siis ei ole väga hästi kuulda, aga õhtul keskööösel pidid olema eriti hästi kuulda. Aga võibolla ma ajan siin nüüd praegu natuke mulliks, ma pidin see kuulda, aga mul tekis see tunne, et ma tahaks seda kuulda. Ja teine asi, mida Veneetsias käies, kui peale paleede, palatsode, muuseumite, ei saa ma mitte midagi öelda, et ma ei ole ise käinud, aga ma loodan, et sa pealegi näha. Ma tahaks näha ühte korraliku vana klassikalist, olgu see siis Judekal või kuskil kondli tevalmistamise töökoda, ikka juhtsi kondli juurde. Et see, et seda, mida, kuidas need kondlid on tehtud, millist traditsiooni on alles hoitud ja mul on alati meeles, mis ma panin ka kirja on vana, siis kondlite valmistamise või siis kondlimeistite suguvõde Roberto Tramontini väljend, mis töötes, et kondel on nagu ilus naine, piksale naine, mis kannab musta pikku leiti. There are many places in Venice which are still outside the main, you know, tourist invasion. And I must say that these corners are little by little vanishing, and this is very unfortunate for the life of this city, because transforming Venice in a museum, it's the death of the city. And I must say that when I visit my friends there, it's always a pleasure to go, for instance, in Canareggio. You know, the boroughs in Venice are called sestieri, and one of these sestieri is Canareggio. And when you just turn around a corner from the main fundamenta, with the main street, which is heading from the railway station to Rialto Bridge, you just turn left and you discover a different city. You find still little places where artisans are working, where
the few inhabitants that have left in the city are gathering during spring or summer evenings to share a glass of wine. It's the real taste of the city, and somehow you find it also in Castello, which is another bar of the Sestiere, which also Giardini and the Biennale are located. But if you go a bit north, on the 29th of June, for instance, is the celebration of St. Peter's and Paul. And in Castello, you can still find some, you know, some real life, some real Venetian life. And I think this is something that we must cherish. And I hope that many people who are going to Venice just for job or for visit or for discovering the place can enjoy this, because in my opinion, this is the best way to help Venice survive itself. And I think this is the great challenge we have now. Thank you. Thank you. What a great recommendation for people to explore if they still haven't. Silvia. Ja mul on Veneetsias, ma olen natuke võtta ka seda Daniele juttu, sest et see teekond raudtejaamast, see on kuni Rialtoni. See on täitsa teine maailm, see on maailm, siin inimesed tavaliselt inimesed elavad. Ja lihtsalt kui keegi tahab shoppingule minna, siis soovitan seda tänavat. See ei ole see kõige kallimate poodide tänavaga. See on selline täitsa vahva. Ma olen seal ostnud küll ühe kaela teekondale. No nii või siit. Mul on vähemalt kolm kohta, kuhu ma igakord ma Veneetsias käin. Pean ära käima, see on nagu mingi asi. Kui nüüd ei lähe, siis läheb kehvasti ja järgmis korda ei tule. Üks neist on väikene kirik, Miracoli kirik, mis on teissugune kui Veneetsia kirikud. Veneetsia kirikud on väga suured, väga võimsad. Nagu Dei Frari või Giovanni ja Paolo kirikud, võimsad suured kirikud, mis on uskumatu, et nad on sinna sellisele soisele pinnale ehitatud. Aga ühel oma ulkumisel, seal on nii lihtne, lihtsalt lähed ja ulkud kaod ära, nagu nii ühel hetkel tuleb esi vastu, nii et midagi juhtub. Satsin väitese kiriku juurde, mille stiil oli pigem, ta oli nagu Firenze katedraal selles stiilis, kaetud siis marmoriga, rohekas valge marmoriga, pisike selline katedraal. Ta ei ole katedraal, ta oli ehkki maailman kohaliku rahvakirik. Ja mulle see ilmselti meeldis, käisin ümber ringi, ust sisse ei saanud. Ja ükskõik, mina sinna läksin, ma kaotasin ta silmist. Aga kui ma ta jälle üles leidsin järgmisel korral, siis ma ikkagi sisse ei saanud. Ja siis ühe õhtul, ei tea, kõik kümme, pime oli. Ja jälle sattusin sinna ja selles katedraalis kirikusid tuled. See oli nagu uskumatu. Siis ustas lahti, kui oli pime juba, see oli sukkene, seal on juht pimendad. Ja seal tuli välja üks kümmekond vanaproovat. Mustad riided seljas. Ja siis see hakkas, kuidagi tundus mulle väga veidrane see õhtu, kus on esimest korda, ma ei saa ja käinud 5-6 korda, järsku on tuled, lihtsalt kümmekond vanadaami tulevad välja mustas riietes. Ja ma läksin sisse sinna. Seal oli noor, imenooris poiss. Ja ma küsisin, kas ma võin ringi vaadata. Jah, muidugi võib ringi vaadata. Kell oli kümme läbi juba. Ega seal sees midagi erilist ei olnud. Ja seda läks ise ära. Ja siis mul tuli kõhe tunne, et kas ma välja, kas siit enam saan. Aga üldiselt sain välja tänasin ja läksin ümber nurga. Ei jõudnud nappis nurga, seal ei jõudnudki kaugele. Pöörasin ringi, vaikus, tulesid polnud, mitte midagi olnud. See ongi meil Raakuli kirik. Ja ma ei ole üldse kindel, et see kõik juhtuski niimoodi. Ja ma olen seal õhtul ka tagasi läinud, mitte kunagi pole siis kirikus olnud tulesid. Nii et nüüd ma käin iga kord, kui ma sinna lähen. Viimane kord ei jõudnud, see on väga ilmutav, sest ma olin ainult poolest päeva Veneetsias. Aga
see on üks selline koht, kuhu ma alati tagasi näen. Tõmbaksime enda poolt selle esitluse kokku, aga nõnda nagu selle raamatu puhul, siis võib olla sümboolselt nõnda nagu varem mainitud, jõuaksimegi ka kõigele poolt tagasi selle kondri ja kondri looni, millest võib siis enda sõnades kas laiemalt kondrit ajaloost või sellest samast kondrist ja selle teekonnast ja isiklikust kokku puutest võib olla Urmas kõneleda. Jah, aitäh, kes see nüüd mide? Mul tuli üks, see on natuke niisugune Veneetsia, et mitte nüüd niisugune väga tõsine lugu. Natukene lugu sellest, enne kui ma räägin kontis paari sõnaga, lugu sellest, et kuidas esimene kord ma sattusin Veneetsiasse 83. aasta maikuus, 1983 mais. Ja kõik oli kena, kõik oli ilus. Noore poisina olin ma nagu nuiaga pähe saanud, et vaata, et ei kukku sinna kusagile kanalisse. Nagu see kõik oli, tookord oli see, noh, me kõik teadsin, mis liigist oli, mis oli see turismigruppiga sinna sattusin ja kõige oli Eesti grupp, oli kultuuriministeerium ja edasi. Aga ikkagi lõpuks oli üks niisugune, mis mulle kuidagi meelde jäänud, see ei ole ju võib-olla isegi väga sobilik, aga meenud praegu. Selles, et me mingitel hetkedel viidi, kui juba see Veneetsia tuur sai läbi, siis kohalik kiid ütles nüüd niisugune lugu, et me käime ka ühes poest läbi. Läbi ühte poodi, et see on selle poe omanik on Paolo ja me kõik läheme sinna. Kõik läksimegi, see oli tegelikult, mis see oli. See oli niisugune suhteliselt odav väljamõik, kõiki sinna viidi, aga mis oli pärast? Siis ma sain aru, kui ma mööda linna ringi käisin, Paolo pakkis kõik asjad, inimeses kõik, oli ta mees või näinud, kõik, mida ta ostis, pakkis roosadesse kilekottidesse. Ja siis hiljem oli siis näha, kuidas kõik tähtsa naaga liikusid mööda suure kanali serv või kusagil toosid juba meie väljakul roosad kilekotid käes. Nii et, aga see oli see aeg, mis, noh, mis annaks jumal, et oleks kunagi tagas. Nii et see, et selline, jah. Aga nüüd kondel. Ma kõigepealt ütleks, et see kondel saab nüüd kohe, suvel saab 40 aastat vanaks. Kondlite niisuguse tava traditsiooni kohaselt, kui palju need kasutakse, on 40-50 aastat täiesti niisugune normaalne. Sest kondel tuleb iga aasta välja võtta, põhivärviga puhast, nagu ikka puusõiduk, nagu ta puus tehtud, mis sest, et seal on kasutud väga erinevaid puuliike, et ikkagi ta tahab poolt. Nüüd ja see kondel, mis siis nüüd Tallinnale kingiti, olge vausalt, see päriselt ikkagi 100% Tallinnas see pandi olemasolevatest juppidest kokku. Selle tegi kondrimeister Giovanni Giuponi, kes oli Veneetsiast siis Albert Noraku tolleaegsel eestvõttel organiseeritud siia koos Veneetsia päevadega Tallinnas. Ja see pandi kokku kusagil 2 nädala jooksul. Nii et toimus pidulik vetelaskmine Pirital ja see kuida nähtumiste see kokkulepe, et milleks, et see kondel siia tuleb, oli eelmine aasta sõlmitud, kui Tallinna linnadelegatsioon oli Veneetsias, aga rohkem ma tahaks rääkida sellest, et kuivõrd et millest ma enne ei teadnud, et kuivõrd arukordne persoon oli see kondrimeister Giovanni Giuponi,
ise teda kunagi elus nägemata, kuigi võib-olla oleks võinud isegi näha 83. aastal, aga no, ei näinud. Ja oli siis juba suhteliselt eakas, aga ta, temast on kirjutatud artiklid, ta on ise kirjutanud raamatu. Ja ta kirjutas raamatu siis, kui ta oli Tallinnas ära käinud 85. aastal ja selle raamatu pealkirjaks oli Kondrite ehitamise kunst. Ja sellega ta natukene rikkus vana traditsiooni, kuna kondrite meistrit, ikkagi nagu ikka laevaehitusmeistrit, paadiehitajad pärandasid oma juttu isad pojale. Nii et see käiski niimoodi ja või, aga tema kirjutas selle. Ja ta oli samas mõttes innovatiivne, et ta suutis teha igasugused veesõidukid. Ja siit ma nüüd natuke ütlen, et Veneetsia ja Kondel käivad kokku, aga Veneetsias peale Kondrit on kümneid ja kümneid teisi veesõidukid, teisi, mis liiguvad lihaste ja aerojõul. Et see on põhiline traditsioon. Hiljem on tulnud need vaporetod, mis on siis nagu üksed veetaksad, aga põhiline on see, et Kondri kõrval on kohutavalt palju teisi veesõidukid, mis on kõik väga eripärased. Ja tema püüdis ka neid seda traditsiooni alles hoida, ta suutis ka kõiki neid ehitada. Nüüd, aga meie Kondel, jah, selle Giovanni Giuponi poolt tehti, kasutati jah, mitmetes reklaamfilmides, siis ta jäi tähelepanu alt välja. Ja kusagil vaatasin Tallinna linnaarhiivis on Giovanni Giuponi kirjutas Tallinnale linnavalitsusele ühe itaaliakeelse kirja. See oli aastal 1986 ja see oli ilusasti ära tõlgitud ja Giovanni Giuponi kirjutas täpselt, et mida selle kondliga peab tegema. Iga aasta võtad välja, puhastad põhja, paned uue, siis kuivatad teda iga hooajal, paned tal uue värvi peale. No, võibolla ta väike sisetunne ütles, et mine sa tea siin, need kaugel üleval põhjas, et kas nad ikka oskavad sellega midagi peale hakata. Ja noh, paraku oli õigus, eks see Kondel ikkagi läkski käest ära ja kuni ühel hetkel Meremuuseum selle Tallinna linnat endale küsis, et seda taastada, siis ta oli natuke juba õnnetusseisus küll. Aga praegu on ta korras. Tõesti üks vähesed kondrid, mis on väljaspool Veneetsiat tehitud. Veneetsiast on kondleid tellitud ja välja viidud küll ja veel. Aga see, et teda just siin koha peal lõplikult kokku pandi, et see on natuke eripärane. Nii et ja kui nüüd kondlite puhul rääkida veel seda, et lõplik kondli kuju tekkis ju alles kuskil 19. sajandi keskel. Ta on natuke muutunud läbi aja ja algselt, kui te vaatate kuulsa Canaletto maale, siis need kondid on natuke teised seal. Nüüd kui tähelepanelikult vaadata, siis nende kondlite keskosas on üks niisugune must varikatusega kinnist seintega ruum või siis võib teki ehitis, mida kutsutakse Feltse. Ja see oli sellepärast loodud, et kondlid pidid pakkoli teel kõige jõukate perekondade sõiduvahel. Veitsemalt mitte nii väga jõukad lasid tavaliste sõudepaatidega ringi. Ja, aga see oli jõukamalt jaoks ette nähtud ja Feltse oli selleks, et varjata uudisimulike pilkude eest. Sealt ongi jällegi see Veneetsia, kerge salapära ja mis sellega kõik niuke kaasab. Hiljem see Feltse võeti ära sellepärast, et turistid, kui Veneetsia hakkas üha rohkem saama turistide mekaks, siis turistid, nendel jõudel on nii väga vaja seal ennast varjata, vaikselt sõita selles mustas kuudis. Siis korjates ära, et kõik saaksid nautida suure kanali vaateid palatsaudele ja rääkida juttu siis kontonjööriga. Nii et ka kondid on muutunud, nagu linn muutub ja kõik muutub, nii nagu meie. Aitäh!
Kus seda kondit näha saab, see Tallinna kondit? Aha, nüüd on see. Muidugi sellega niisugune lugu, et kui nüüd natuke veel kondist rääkida, väikse fakti, et millegi pärast mingid asjad juhtuvad, võibolla natuke õigel ajal. Ja see õige aeg meie juhtumine tähendas seda, et ma ei saa öelda, et kui see kondel sai kunagi võetud ja mõelnud, et mida paganat me sellega teeme, et aga võibolla siis hakkas ka kuskil idanema väikse idee, kunagi tuleb teha üks või neid seletus. Nii et juda nii on kuidagi seatud. Ja nüüd on ta näitusel, kõik saavad seda kenasti näha. Ja vaatame, mis seda ei saa. Vette, mida täna me ka igaks juhuks. Ja, nii et kutsume kõiki siis seda mitmeid kordi mainitud kondlit oma silmaga vaatama. Ta on tõesti ikka võimas ja pikkusesse minev ja saab ka vaadata kunagisi videoid, kus muuhulgas, kui ma ei eksi, Anne Veski temas ringi sõidab ja just väga kaunis laulu laulab ja sellise komente, et võib ka interneti avarustest selle kohta veel omakorda vaadata ja lugeda. Aga siin täna ma omalt poolt tänan kõiki kaasvestlejaid, häid autoreid, et selline raamat ikkagi trükikojast lõpuks meieni jõudis. Ja ühtlasi tänan kõiki siiniibijaid, neid, kes meid on Facebook live vahendusel jälginud. Ja kulkustan raamatut endale soetama. Raamat täna eri hinnaga ja igale raamat ostjale on ka väike kingitus täna muusimi poolt kaasas. Et minu poolt aitäh, kui on küsimusi, siis muidugi võib autoritele küsimusi esitada või ka minule. Aitäh!